Oke, nang tahan. Pokoknya pas, pokoknya pas, ita. Oke, kalan di'ak maluk haree-na'in kanál televizaun Timor Post iha rai-laran no mós rai-liur. Ida-ne'e mak situasaun atuál iha Portu Dili. Hanesan ita hatene katak ita haree rasik ho ita-nia matan, eleitór besik rihun maka oras ne'e daudaun hein hela transporte, liuliu ita-nia ró ne'ebé maka atraka daudaun mai atu tula sira fila ba ida-idak nia fatin. Liuliu iha rejiaun espesiál Ambeno Oekusi. Tuir informasaun ne'ebé mak iha katak loloos sira tenke sai sedu iha tuku 9, maibé tanba atraza uitoan. Ita seidauk hatene razaun tanba sá maka oras ne'e daudaun sira foin maka prepara atu bá sa'e ró. I hanesan ita haree katak mosu engarrafamentu iha Portu Dili. Komunidade sira kontinua foin hahú prepara an atu bá sa'e ró. Di'ak, atualiza nafatin ba maluk sira hotu katak ida-ne'e mak situasaun atuál iha Portu Dili, eleitór sira kontinua sena malu iha portaun entrada ninian atu bá sa'e ró sukses. Hodi fila ba sira-nia hela fatin atu bele fó sira-nia votu, atu ezerse sira-nia direitu. Di'ak, atu atualiza nafatin ba maluk haree-na'in kanál televizaun Timor Post katak ida-ne'e mak situasaun atuál iha Portu Dili. Eleitór rihun ba rihun, kuaze la to'o rihun, deskulpa, atu hadi'a katak la to'o rihun, kuaze liu besik 600, kompostu feto no labarik, maioria estudante. Ida ne'ebé mak oras ne'e daudaun prepara an atu bá sa'e ró hodi desloka ba sira-nia knua iha rejiaun Oekusi atu bele ezerse sira-nia direitu síviku. Atu atualiza fali katak ida-ne'e mak situasaun atuál husi Portu Dili ninian, portaun ida sorin ema sena malu hein hela atu bá sa'e ró, enkuantu iha portaun sorin ida-ne'e, transporte liuliu motorizada sira oras ne'e daudaun forma hodi hein hela odamatan nakloke atu sira mós bele asesu ba ró. Oke, atu atualiza nafatin ba ita-boot sira katak ida-ne'e mak situasaun atuál iha Portu Dili, katak eleitór besik rihun maka prepara daudaun, sira atu bá sa'e ró sukses ne'ebé maka foin mak to'o husi Oekusi mai i fila fali ba Oekusi. Di'ak, ida-ne'e mak situasaun atuál iha Portu Dili, katak eleitór sira husi rejiaun administrativa Oekusi, oras ne'e daudaun prepara sira-nia an atu bá sa'e ró, tanba ró, ho razaun katak ró atu iha Portu Dili atraza, tanba ne'e mak sira-nia deslokasaun ba Oekusi tarde uitoan. Unati, tama sini, oh, tama sini mana? Awanen. Di'ak, atu atualiza tan ba ita-boot sira katak ida-ne'e mak situasaun atuál iha Portu Dili. Ita-nia eleitór sira husi Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, oras ne'e daudaun sena malu hodi bá sa'e ró sukses hodi fila ba sira ida-idak nia hela fatin hodi ezerse direitu síviku iha loron 21 de maio 2023. Ita hotu hatene katak iha dia 21 de maio hanesan loron espesiál ba timoroan hotu atu ezerse direitu votu hodi hili ita-nia reprezentante ba parlamentu no mós atu forma ita-nia governu foun. Kalma, kalma, kalma. Nai Meko. Nai Meko, Nai Meko. Ha'u fahe ema ho responsavel, ya, les me. Ya, atu atualiza ba ita-boot sira katak ida-ne'e mak situasaun atuál iha Portu Dili ninian. Eleitór husi Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno oras ne'e daudaun sena malu iha portaun entrada ninian hodi bá sa'e ró. Informasaun ne'ebé mak Timor Post simu kalan ne'e katak ró sa'e gratuita, maibé la diferente ho tinan sira liubá katak iha ne'e fahe ba grupu balun, balun sosa rasik billete. Ba sira ne'ebé maka fahe ba grupu ne'e tanba akontese grupu sira ne'ebé pertense ba iha partidu sira, tanba iha balu partidu sira mak sosa billete. Tanba ne'e, tuir informasaun ne'ebé Timor Post simu katak iha grupu husi partidu CNRT, iha Fretilin, iha KHUNTO, no mós iha PD. Inklui mós partidu ki'ik sira seluk, no mós sidadaun balu ne'ebé hola rasik billete hodi bele bá Oekusi. Please, tiket sira, tiket rohan karik, tama ba be, laran ema simu. Haree ba tiket. Tiket na'in la tama. Bele fila tiket agora. Bele la tama, bele fila agora kedas. Ema la obriga. Ami la'ós direitu ami atu bá. Ami la bá ne'e, Estadu mak lakohi, loos ami mak lakohi. Hanesan, ita-boot la bá mós di'ak hela. Labele simu. Ami avó mak mate, ami bá mak na'an bá bá. Pois, só fala muito, diga, também, diga, também, não, não, não. Ha'u tiket lista, lista. Lista. Cunha kan, mau, mau. Cunha kan, suku Cunha. Suku Cunha, bolok. Iko balik entrevista. Iko balik sering entrevista. Iko balik entrevista. Nalek, alpet ne ole sompong bes, tiket kan mo, prepara hitu hak teu bale. Favores, melinen mui tiket, na bene na forma entaun. Mene second mu, na be hak baik, otik resolve. Eu suku Cunha, sin tiket lelo. Kai foi também hak baik, otik resolve. Ita hot nao, kat sa. Ini, ini, ini. Di'ak, ida-ne'e mak situasaun atuál iha Portu Dili, atu informa ita-boot sira katak oras ne'e daudaun ita-nia eleitór sira ne'ebé mak mai husi Rejiaun Espesiál Oekusi Ambeno, sira oras ne'e prepara an hela atu bá Oekusi. Hanesan ita hatene katak objetivu husi viajen ida-ne'e ba Oekusi, prinsipál liu katak atu bá ezerse direitu síviku hanesan sidadaun timoroan. Tanba ne'e mak iha deslokasaun ohin nian akontese tarde uitoan. Tuir ba ita sei bá dada lia ho ita-nia maluk sira husi Oekusi, kona-ba situasaun atuál ne'ebé mak akontese iha Portu Dili. Oke. Di'ak, irmaun, bele hatene ita-boot nia naran? Di'ak. Ita-nia naran João Tani, husi munisípiu husi postu Pante Makasar, suku Costa. Daudaun ne'e ita enfrenta hela problema, la'ós problema, maibé husi situasaun viajen ema hotu nian, ita ema hotu hakarak ezerse sira-nia direitu ba eleisaun pré-eleitorál, tanba ne'e sira hotu-hotu hakarak ezije dehan katak tenke halo viajen sedu. Tuir mós informasaun ho kalan dehan katak tuku 10 ita tenke sai husi ne'e, maibé ohin loron akontese agora tuku 10 tiha ona, foin maka ró foin maka atraka, tanba mai husi Oekusi mai ne'e mak atrazu uitoan. Tanba ne'e mak populasaun hotu-hotu biarpun hamlaha, maibé sira prontu nafatin, kesi kabun nafatin, sira hein nafatin ró. Tanba ne'e mak ró daudaun ne'e iha tiha ona portu, i daudaun ne'e mós sira bele, sira sa'e daudaun ona. Oke. Hakarak hatene razaun tanba sá mak ró bele tarde, i tanba sá mak populasaun sira bele hasoru hamlaha iha loron ida ohin? Tanba ida-ne'e mak ita dehan katak situasaun ne'ebé mak ita la espera, situasaun ne'ebé ita la espera dehan katak aban ka orsida kalan ha'u sei atu hasoru situasaun ida hanesan ne'e, maibé ida-ne'e fila fali husi viajen nian. Karik nia mai husi ne'ebá tarde, entaun iha ne'e, ezatamente nia mai to'o ne'e mós nia atraka mós tarde uitoan. Tanba ne'e, ita nu'udar populasaun, ema umanu, tetu umanu nian, ita fiar malu katak ró ne'e nia viajen dook uitoan, tanba ne'e, ita nu'udar populasaun Maromak nian, ita bele kesi kabun, mós ita bele hein nafatin. Oke, karik bele hatene ita-boot nia bilhete, ita-boot mak sosa ka, ou ema ruma mak fasilita ita-boot nia viajen ba loron? Sin, klaru. Iha viajen ohin kalan nian, espesialmente husi partidu polítiku. Partidu polítiku, sin. Tanba ita hatene katak eleisaun tinan kotuk mós husi governu la tau importánsia ba populasaun, liuliu ba juventude sira, husi munisípiu Oekusi atu desloka sira ba munisípiu. Tanba ne'e, partidus polítikus boot, CNRT maka suporta ida-ne'e, suporta ita-nia estudante sira, liuliu ba sira ne'ebé mak buka moris iha Dili laran, atu nune'e ohin kalan ita-nia data duni, data viajen nian mak ohin kalan, tanba ne'e mak sira atu hamlaha ka, la hamlaha mós, ita hotu iha ne'e hotu. Signifika katak ita ba ezerse ita-nia direitu ba eleisaun ida-ne'e, ita pasiénsia nafatin. Karik bele hatene oinsá sentimentu ita-boot nian to'o ba Oekusi no ezerse ita-boot nia direitu de votu. Sentimentu saida mak ita-boot sente? Husi ita-nia sentimentu, sentimentu ida ne'ebé ita dehan katak sentimentu domin nian ne'e ba populasaun ne'e boot liu tanba iha ne'e mós ita bele dehan katak ita-nia laran moras, tanba ita-nia governu la tau importánsia ba ita-nia populasaun ne'ebé mak sira hakarak atu ezerse sira-nia direitu ba eleisaun pré-eleitorál. Tanba ne'e, atu ezerse de'it informasaun uitoan, atu de'it informasaun uitoan, katak karik eleisaun iha loron boot ruma, husu ba governu atu bele tau matan netik ba ita-nia populasaun Oekusi oan, liuliu ba estudante sira-ne'e, ho ita-nia populasaun sira-ne'ebé mak mai moris iha Oekusi. Oke, hanesan ohin ita-boot dehan katak ba partidu mak fasilita. Oinsá fila fali mai? Se fila fali mai, ne'e ita seidauk hatene ne'ebá. Tanba se ita bá to'o ne'ebá, mak ita ezerse hotu ita-nia direitu, entaun ita hakarak fila mai hanesan ne'e nafatin, entaun ita sei fila fali ho partidus polítikus. Lideransa ne'ebé maka lidera partidu. Entaun, se karik nia prontu, entaun ita fila fali mai mós hanesan ne'e hotu. Di'ak, maluk haree-na'in sira hotu, ida-ne'e mak ita-nia entrevista badak ho Oekusi oan sira, hanesan foin espresa daudaun katak viajen kalan ohin nian ne'e, fasilita, balun fasilita husi partidu polítiku. Maibé, karik hafoin de'it ezerse tiha direitu síviku iha sira-nia knua, sira seidauk hatene informasaun ruma karik fila sei fasilita nafatin husi partidu polítiku sira ka ou lae. Ida-ne'e maka dúvida ne'ebé pertense ba estudante Oekusi oan sira. I keta haluha tuirmai akompaña nafatin informasaun sira ne'ebé Timor Post sei atualiza nafatin ba ita-boot sira husi Portu Dili.